Wciōngła, wiysz? Wciōngła, jŏ ci życie uratowała, chłopie. Życie? No. Żyć i moje galoty. Tyż żyć i galoty. Ale po coś ty tu w ôgōle przyszoł, chłopie? No Irek mie prosił, bo pojechoł do Frankfurtu, a psa zostawił tutaj. A miałem mu dać żreć. A no ja. Żarcie do psa jŏ mōm. A do którego psa? No. Skąd ten drugi pies? Tyn jedyn tu zawsze bōł, rozumisz to? Ône rozeżerōm. To czyj ten drugi? No, jak to czyj, Gienka je tyn pies. A, Gienka! Kurczę, ty, ône tu sōm, ône nŏs zeżerōm, rozumisz to? Kaj, kaj, no ja, no patrz, widzisz. Patrz, a jakie ône sōm wściekłe. Ja myślę, że ty się psów nie boisz. Jak niy, jŏ sie boja psōw strasznie. To my tu zostaniemy, zdaje się. My stōnd w ôgōle niy wylezymy dzisiej, ani jutro. Jak sie coś... Może kaj zadzwonić, co? Ja, ale do kogo zadzwōnimy? Ty, do mojej baby. Dobra. Ty niy, lepij niy dzwōń, bo ôn ci, lepij niy dzwōń, bo sie zarŏz dowie, że my tu sōm razem. I co? Ja, no, no ja. Afera nastympnŏ. Nie dzwonię. Psy, baba, nie, nie, i co? Nie, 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 co my teraz robimy? Wiesz co? No. Ja nie wiem. Siadaj, siadaj, musimy to. Dobry, nie? Psy, kurczę. Dwa! Ty się śmiej, ty się śmiej. Jak nas ktoś tu zobaczy, to zobaczysz. Nas tu nikt niy zobaczy. A.